Ia sei patipatinai o na ua oli mai. Yo mai sa tele la lo salmasina ya mes fo fio mai alo fanene. Yo mai tu yasina male ainga sa tu yasina. Ya yo mai ama mala uftalenga a mai lopa. Malu fare tolu ma upu ya toe fale alili. Tara mai au le ori marie. Mai le tatu sao ya manuwa wale ne yaso fa manatu. Sa tele le alo salmasina yo mai foi alo fanene fio mai li sao ya le fio mai ama la ta yo mai ama ama lo pa ya mai se fa tolu mal malu ya fa lili e wi lava na ese o ta whainga malo ai tasi lo ta ali sa moa lava e tasi lo ta loto, tasi lo ta fatu, tasi lo ta nganuu, tasi lo ta faa moe moe sa moa mua lea tua faa vai lea tua sa moa.
Ali, tai whawhiwhia. Yo, Ali. Right. Yo, alu ai. Tai whawhiwhia. Aftai ole lea. Alo lava le. Sao noa. Aftai lon sai vela la. Mai se pas tele na mo fa fianga ma tango fie. Yo anga vai lo tai mai America Samoa. Fetalai Yesu ke risolo tato li imro tato faola. O tō uma o e ti ngā ina mamafa.
tia I puapua ngā mawhaingatā. I nā o mai I a te au. O au e mālolo ai o tō. Ese pat mai a alo pea vai lo tai. Fa fianga matangofia e mai se o sa fianga. Le fianga se tato to know. Fa kai fa fia allora si va le ole le
tai. Ai, ole lea. Yo. Fai Marie. Ata. Ya, se mai la ia. Dai, ole lea.
Alo whaftai sei pat mai le mano tātou tunu. Whaafianga mā tamofie. Mai le fianga o mai lo tai. Alo, ja, whaftai. Alo, ise pat mai. Awalo pea le fianga o mai lo tai la tu fianga. Se pat mai. Fianga mā tamofie. Fianga mai lo tai. Ia o mata watu. Leo la tau na malama whai o le whawhiawhianga whasaulala mai Mairotai, Amerika Samoa. Leo la aro latu taurunga.
so mai statu patpatele lava na aftai ai le ti taitunga mane au ngasia o sa afio finga nga o le afio anga o le alo salmasing a fai lava ua iai se paki ua sasi au se ngana foi ua le kawangi ai ma le whaafonga ma lu a me fale mai kako kaolunga o foi la lua fiona e te telefono to fatasi o wai ta uluma vai lotai